semua, terima kasih sudi bertemu lagi di channel ini bersama saya Sarawak Omen di segmen Parang Sarawak. Di belakang saya sini banyak terdapat parang-parang, semuanya adalah parang Sarawak lah. Jadi di video-video yang lepas itu, kalau siapa yang belum pernah menonton, bolehlah menonton sekali lagi ya, tentang parang-parang, bermacam-macam parang yang saya sudah memperkenalkan tentang jenis-jenis parang Sarawak dan kegunaannya. Tetapi di episode kali ini dia ada berbeza sedikit ya, oleh kerana tajuk episode kali ini adalah mengenai parang Sarawak berbanding dengan parang Semenanjung. Jadi channel ini saya bukan hendak menandingi lah, cuma tajuk saya buat macam tu. Jadi tujuan saya bukan untuk berbanding-banding lah dengan parang. Sebenarnya parang mana-mana pun ada parang yang baik. Jadi oleh kerana kawan saya dari Semenanjung ada kirim sedikit parang untuk saya, sebab itulah saya mau membuat video untuk menceritakan tentang perbezaan parang Semenanjung dan parang Sarawak. Jadi sebelum saya buka bungkus ini, saya nak baca dulu ya. Pengirimnya adalah Lai Kem Sin ya, nomor 9 Jalan LP 8 6, Taman Lastani Perdana, Seri Kembangan, Selangor. Ini alamat ya. Jadi bermakna benda ini betul-betul lah kirim dari Semenanjung lah. Ini. Jadi sebelum saya membuka kotak ini, saya pun belum buka, saya belum tengok ya macam mana di dalamnya, parang dia macam mana. Tapi sebelum itu saya mau cerita tentang sedikit parang Sarawak lah. Sebagaimana yang parang yang saya jual kepada customer seperti ini kan, dia sudah halus, sudah dihaluskan dengan kerja-kerja pertama lah, di grinding ataupun dihalus. Ya sangat menarik juga lah, bagus lah, cantik lah. Contoh saya ambil ini. Mata dia sudah dihalusi dengan sangat cantik. Tetapi bukan di Sarawak sini, bukan di semua tempat. Maksud saya di tempat kami, kalau kita pergi ke kedai membeli sebilah parang, dia hanyalah parang yang seperti ini. Dia sangat kasar. Kasar dia kadang-kadang mata dia bengkok sini, bengkok sana, bengkok sini, bengkok sana, dan tidak halus. Kadang-kadang mata dia tebal sini, nipis sana, tebal sini, nipis sana. Jadi kalau kita menggunakan untuk menebang, dia akan masuk tidak begitu balance, akan ke sini ke sana, jadi tidak berapa cantik lah. Jadi untuk menghalusi parang ini dari kedai, kita perlu ada peralatan khas lah. Kita ketok, kita lihat lagi, kita ketok lagi sampai dia betul-betul halus. Lalu kita grinding lagi dengan air supaya dia punya spore tidak lari. Kalau spore dia lari pun kita perlu di spore balik ya. Jadi inilah parang Sarawak, dia sangat diambil di kedai, tak dapat langsung menggunakannya. Kita perlu mengasah. Kadang-kadang ada customer yang bilang mereka mengasah parang yang tajam itu sampai 1 hari, dari pagi sampai petang. Lalu parang itu perlu dapat cantik. Jadi saya menjual parang ini, saya ambil dari kedai ya. Saya perlu menghalusi parang itu sampai parang ini boleh diguna. Jadi untuk dari parang yang sebegini kasar, dari kasar sampai halus macam ni, dia mengambil masa juga. Dia sangat tajam. Jadi kalau beli dengan parang saya tak usah bawa balik, tak usah diasah lagi.
Seperti macam-macam parang yang ada ini, tengok ini adalah pisau sembelih juga buatan sendiri ya. Nah, sangat tajam. Jadi dia perlu diasah lah sendirilah. Kalau di kedai tidak patut dia buat setajam macam ni lah. Nah, ini saya cerita sudah tentang parang Sarawak. Itu kalau diambil di kedai dia macam ni. Jadi sekarang kita mau buka ini, tengok macam mana bentuk di dalam ya. Ini kalau kita sambil buka ini kawan, kalau orang Semenanjung mau parang, bolehlah order dengan kawan ini. Nanti saya akan letak nombor telepon di sini. Tapi sebelum itu kita tengok hasil kerja dia dulu macam mana. Saya sanggup coba. Nah, jadi Anda pun boleh juga kalau dia di Semenanjung. Kalau orang di Sarawak ini, orang yang di Sarawak sini berminat dengan parang beliau, bolehlah order dengan saya. Nombor saya di sini ya, tengok. Kita sudah tengok parang Sarawak dia memang agak kasar lah dari kedai lah. Jadi kita tengok ini pula macam mana kerja dia. Wah. Nah, begini parang dia kawan. Kita tengok. Ada 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 bilah. 5 bilah. Ini candong 13. Dia pakai carbon steel lah, biar carbon steel. Ini tangkin 13. Jadi dia agak berbeza lah, berbeza dengan tangkin di Sarawak. Kita tengok tangkin di Sarawak macam mana. Nah, macam ni kan. Yang ini macam ni. Nampak tak beza tu? Beza kan? Nah, jadi ini cendong 8 inci. Kalau cendong ini kalau dibawa untuk membuka durian, boleh lah. Nah, ini pun cendong juga. Jadi saya rasa di Semenanjung parang dia pendek-pendek, kecil-kecil karena apa? Karena cara penggunaannya berbeza. Di sini lebih tumpu pada menebang. Jadi di sana mungkin kalau mereka berjalan hutan coba untuk memancing. Jadi kerja-kerja menebang itu mereka tidak fokus pada situ. Jadi sangat beza. Ini cendong 13. Ini cendong 13. Beza dia di sini ya. Kita nampak sudah perbezaan. Ini cendong kita di Sarawak. Kalau kita membuat satu barang yang kita barang kecil, di sini dia lebih besar, jauh sedikit. Oke, kita boleh pegang di sini. Kita boleh potong sini. Jadi ini kalau kita pegang sini kita pegang di sini. Boleh juga lah. Saya tengok ada pegang. Tidak muat. Istimewa dia sini dia ada sedikit lekuk ya.
dia lebih mudah melekat pada gagang. Jadi yang kalau di sini ini kami disebut puten. Nah, lurus saja macam ni. Mereka buat ada lengkok di sini. Ini adalah besi carbon steel yang diimport. Carbon steel. Di sini ada tulis BR. Kalau siapa tahu BR tahu lah. Ini cendong tulang. Cendong tulang dia dibuat daripada besi steel jenis SUP 9. SUP 9. Dia adalah sejenis carbon steel yang lebih kualiti tinggi lah, lebih tahan lasak. Jadi parang buatan di Semenanjung ini mata dia sangat halus, sangat lurus, sangat lurus. Jadi parang ini kalau bawa balik langsung boleh diasah dengan batu dan langsung boleh diguna. Supaya macam parang yang di Sarawak sini kita perlu ada masih ketok supaya balance mata ya. Baru hasil dia jadi macam ni. Jadi saya mau cerita sedikit parang cendong macam ni lah. Parang yang macam ni. Dia kegunaan dia sangat sesuai untuk memburu. Kalau memburu kita boleh buat apa tu, pot kemah. Kalau potong binatang yang kita sudah dapat itu kadang-kadang rusak itu kan besar. Kita mau potong dia kecil beberapa bahagian untuk sama-sama pikul dengan kawan. Dua pikul pala, saya pikul belakang. Jadi kita perlu parang cendong yang macam ni lah supaya dia boleh makan tulang. Di dalam hutan saya di sini ya, banyak orang. Kadang-kadang kita sudah potong kayu keras apa, kita mau mendapatkan parang yang tajam untuk potong daging itu, dia perlu sangat tajam macam ni kan. Nah, baru cukup untuk potong daging, baru daging itu cantik. Kalau parang itu ada tumpul sedikit, dia tak berapa. Jadi ada orang bawa batu macam ni, kan berat kan. Saya bagi satu tip ya. Di hutan sana kita bawa satu kertas pasir saja, kita lipat simpan dalam beg. Apabila kita mau guna di sekeliling kita sini hutan, kita cari satu ranting kayu, tak kisah dah ranting apa, jadi besar macam ni pun boleh ya. Kita golong dengan kertas pasir ini. Kemudian cara kita asah dia, kita dari luar, jangan kita tarik macam ni, sini mata, kita sorong dia macam ni. Dari sini kita tarik, hati-hati ya. Nah. Sorong sebentar, parang ini akan kembali tajam, yang sangat tajam. Jadi cara macam ni kita boleh mengurangkan beban kita memikul barang, tak payah bawa batu-batu besar-besar macam ni bawa hutan. Jadi parang kita sudah tengok, parang ini dia sangat lurus mata dia. Di sini dia buat ada rata sikit, di sini ada kembang sikit, bermakna parang ini sesuai untuk tangan kanan, sebelah kanan. Jadi ini parang tulang. Orang Sarawak memang minat lah parang tulang yang sebegini. Jadi kalau orang Sarawak mau beli dengan saya, bolehlah kirim dari saya akan mengirim untuk Anda. Bolehlah beli dengan saya. Kalau orang Semenanjung mau, bolehlah beli langsung terus dengan owner dia. Jadi parang ini saya tengok dia ya, dia sudah ada logo sendiri. Ini ditulis ada Laili. Laifi ya, made in Malaysia. Ya, ini adalah sebuah company yang baru, syarikat yang baru
baru mengeluarkan parang dia. Jadi saya haraplah syarikat ini boleh bertahan lebih lama karena banyak permintaan parang pada masa sekarang. Tadi kita tengok sini, ini oh ya ini beza dia tangkin sini dengan semenanjung. Dia entahlah, nama dia tangkin juga kan. Perbezaannya ya sedikit ada macam nyabo, tengok saya tengok. Ini nyabo. Tidak serupa juga yang lain. Yang parang-parang macam ni, yang macam ni disebut pedang lah. Dulu memang zaman dulu memang pakai orang berperang, tapi sekarang orang tak sebut dia lagi. Orang sebut dia parang perhiasan. Tak ada orang perang pakai, tak ada guna lagi. Tak ada orang perang pakai, tak ada guna lagi. Jadi kalau saya ni tak buat lah parang-parang macam ni, saya tak buat. Ini untuk buat saya sendiri saja, untuk hiburan saja. Jadi parang saya tidak dengan yang buatan saya itu memiliki beberapa ciri-ciri keselamatan yang penting. Satu, dia tidak longgar. Kalau kita buat macam ni dia tak jatuh. Tapi kalau kita mau tarik parang itu dia sangat senang. Ciri-ciri keselamatan perlu ada. Nah ini pisau sembelin. Jadi kalau siapa yang berminat dengan saya, parang-parang saya, bolehlah hubungi nombor telepon saya di sini. Kalau orang Semenanjung mau minat parang kawan ini, bolehlah telepon di sini ya. Tengok, saya akan letakkan telepon dalam di sini. Tapi entahlah dia ada buat sarung dengan gagang kah, saya belum tanya dia. Tapi kalau order, tapi saya memang kebanyakan banyak orang minta lah dengan sarung dengan gagang sekali. Banyak macam-macam size ada. Ini semua ada orang yang punya. Yang ini macam ni lebih sesuai untuk menebang. Kalau belum tengok video saya sebelumnya, boleh pergi tengok. Di situ ada memperkenalkan macam-macam parang dan kegunaan ya. Jadi buat masa ini kita sudah tahu beza para Semenanjung. Mereka buat lebih halus dan lebih teliti. Bentuk dia sangat halus, sangat teliti. Tengok di sini Sarawak sini dia lebih kasar, tetapi dia apa bagi kami orang lah, dia perlu dihalusi kemudian dibuat sarung pun cantik juga. Jadi kalau parang itu biasanya parang daging itu kalau kita tadi saya lupa bagi tahu. Kalau kita mengasah parang daging kita itu sudah asal macam itu. Kalau dia cukup untuk potong kain ini, tengok dia mudah saja, dia putus licin, cukuplah. Cukup, memang cukup. Parang omen memang diasah tajam-tajam. Kalau kamu beli bawa balik tak payah asah lagi. Betul. Semua ciri-ciri keselamatan juga cukup.
Jadi di episode yang akan datang saya akan buat perbandingan satu pula. Sama-sama kita pergi mencoba di lokasi, menebang bulo kah, menebang kayu keras untuk menguji ketahanan parang ini. Jadi kalau parang ini parang tangkin, saya akan bawa tangkin untuk dibandingkan. Kalau condong, saya akan bandingkan dia dengan condong juga. Nah, macam tu. Jadi di episode yang akan datang itu saya akan pergi cobalah dicari bulo keras, kita coba tengok kekerasan dia sampai macam mana dengan dibanding dengan di Sarawak sini. Di sini kita pakai leaf spring, bermakna itu spring yang macam daun itu. Yang ini pakai carbon steel. Jadi pertama kali juga saya menggunakan mencoba carbon steel. Jadi jangan lupa subscribe channel ini supaya tidak ketinggalan di episode yang akan datang. Kita pergi mencoba, mencoba kekuatan parang dari Semenanjung ini. Oke, sekarang kita sudah sampai ke hujung rancangan. Terima kasih menonton dan bagi subscribe, komen. Jadi subscribe supaya tidak ketinggalan di episode akan datang. Kita akan mencoba parang ini. Di lokasi yang sama, dengan kayu, dengan bulo yang sama. Oke. Sekarang kita sudah sampai ke hujung rancangan. Bye-bye, jumpa lagi.